On salminaama kala koy korɗon, jamaa Labe, jamaa Fuuta, jamaa Gine, on fop mon haray paykun e Kemaya Kansa en tuge hewti ɗoo yewtugol on toɓɓere ko humodi non e oo feeton ɗo arde ɗoo, e no humpitorɗen non wonandema Colonel Madi Doumbouya ko Labe miiji juulugol julde suumayee 2023 on ɗoo. Ɗun ko oo juma, si ko ɗun Alla muuyi, ɲande 21 avril 2023. Haray non, e nii nii wano ministre de l'administration territoriale on, ɗun ko Mori Konde, e kaɲun Bala Samoura, laamiiɗo gendarme Lagine on, ɓen ɗon nii nii ɓe hewtiino saare Labe, hiɓe ton. E kadi, e o direction de communication et information won ɗon ka présidence, e nii nii, ɗun ko Mohamed V, équipe mo tawata kaɲun Moussa Moïse e Silla no laami, haray kamɓe kan men équipe maɓɓe goo no ka laawol nii fii yaagol Labe. Haray non, ko honno min mi woni waɗirande ndee yewtere? Min mi sikki ɗoo ko occasion moƴƴo, parce que wonaa yo en suuɗindir piiji ɗin. Wonaa yo Mamadi Doumbouya immo yaha Fuuta, capitale Fuuta, Labe, inna no yaade ton. Mi anndaa ko objectif on no woni mo naɓude. Ɗun kadi ko si o laatini, ko si o laatini. E ɓay ɗen anndi ko duwanooɗo yaade umura. Min anndaa ko honɗun yilti mo à la dernière minute, mais hari fof mo woni no officiel. Kono himo anndi kanko tigi ko ƴomminiiɗo nii nii. Himo felliti ɗun. Jooni non, ko honno mi woni yewtirde ɗoo, mo kala yo ƴettir no miijori. Haray ɗoo, ko waɗugol yiito kadi fayin e mawɓe men ɓen. E anndina ɓe huunde wootere. Mawɓe men ɓen non, wano mi yewtir non, kalifaaɓe men Fuuta Jaloo, imam mon ka juulirde moolanaande ɗon, mokobaaɓe men ɓen fow e nder Fuuta Jaloo. En sirtintini ma saare Labe ɗon. Si Mamadi Doumbouya hewti, on tintidi e makko. Yeetee mo goonga kan, profitee wowlanon mo goonga kan. On faalaaka yiide paykun hay gootu no waree ka axe. Axe Hamdallaye Bambeto Koza. Ko paykoy puloy tun ɓe woni warde. Si a wowlii ɓe inna ka ethno, mais ko goonga kan, c'est clair, naa ko suuɗi. Jooni non wonɗo hoore ngun laamu wongu warde, si yehi tintidi e mon onon mawɓe Fuuta Jaloo wonɓe Labe saare, on jooɗodike e makko, men torike on. No gaynirɗon Allahumma salli ala sayyidina on haa on gaynin ɗon few, on jippini on gayni few. On waɗi duwawuuji kon no waɗde few. Anndinee Doumbouya, yo ɓe accu warugol sukaaɓe ɓen ka axe. No gasa woɓɓe inna no inne sukaaɓe mon ɓe oto yaltu. Yeeteeɓe sariya hay gooto e nder leydi Lagine. Wonandema, si goɗɗo yalti, ko haanaaɗo wareede. Hay so tawii non on tigi ko janɗe jogii, maa hara on tigi ko finkaari jogitii, ko ɓe watta feere ko ɓe neutralise on tigi. Haa ɓe waɗa juuɗe makko, ɓe naɓa on, ɓe naɓa mo ka sariya. Ko sariya on duwa innude kaarijo no bonni maa o bonna. Parce que ɓe tewto ni, ko ɗon woni goonga kan. Si ko ɗiya nokkeeli ɓe warata, hara min mi sikki si o laatini, ɓaaya jonta no waɗde ni. Mais ko woni, information on déjà o yalti, siteji buy wonɗi les plus crédibles e nder leydi ndin, yewti fii mo wonandema e mo fokkiti. Kadi déjà délégation moolnaaɗo no ton. Moolanaaɗo nii nii hewtii Labe. Woɓɓe nii no ka laawol ɓe yaade. E oo alkamsa 20 avril 2023. Profitee wowlanon mo goonga. Sabu nandema, ɓaawo to o suumayee, woto mo saboɗen juuriya Gine. Parce que ɓe yoori noppi. Ɓe haɓɓiti kamɓe, programme maɓɓe mo ɓe décidi on ko on ɗon. Programme mo ɓe décidi, si tawi ko ko moƴƴi, alhamdulillahi. Mais ɓay non ko ko boni, jamaa on le waawata ɓe accide leydi ndi, naa kamɓe jeyi ndi leydi, wonaa soriram maɓɓe jeyi leydi ndi, leydi ndin ko kafaandi, innaandi leydi Lagine. Haray men torike on de, si on tintidi e makko, si o laati yaadu makko ndun, yewtee mo goonga. Anndinee mo sukaaɓe mon buy no wareede Conakry. Anndinee mo e manifestation ñini fayda ko sukaaɓe mon tun wonaa wareede. Innon ɗun ɗon yo accire ni. Yo accu. E worɓe ɓen kadi, hiɗo lanndi justice. Parce que wonɓe ɓen warde, hiɓe anndaa. Kamɓe ɓe anndi unité ji honɗi ɓe on naɓude ka terrain. Hiɓe anndi. Si nawa jooni manifestation, Bambeto, unité, si ko gendarme, si ko police, yaha ɓen ka axe hella Bambeto on. Hiɓe anndi ko hombo woni hoore commandant on, na won ɗon hoore ɗin kaɓɓi ɓaleeji ma kaɓɓi mi anndaa e façon kaaki, mi anndaa honno. Donc, si waɗi pan, ko ɓe non ɓe duwa nanngude. Ɓe na, ɓe nani goɗɗo maayi, yimɓe waraama Bambeto. Hii. Ko sooriiɓe on ɓe wonnoo ka terrain. Ko honɗun goonga kan, si o laatini profité wonano mo. Yandi men toriki on mawɓe. Heɓon on courage ɗon. Mettanay non ngoy woɓɓe fii. Kono lan anndi e mooɗon ton, no gasa heɓay heɓoowo courage yewta mo ɗun gite e gite. Haray ɗon punnondiri. Parce que ko tewaare. Tewaare de, ɓe woni warirde sukaaɓe. So nani gendarmeɓe ma policiɓe goo, surtout police oy huɗa koy ala itti barki e mum. So yii ɓe ka axewal keno nani yewtereeji ɓe. On va finir avec vous. Vous, vous. So ɓe ni vous, ɗe nganndi ko honɗun ɓe faala wolde. C'est ça aussi la vérité. Vous êtes trop nombreux et puis vous pensez déranger tous les régimes. Hay gooto alaa déranger de régime. Un régime malhonnête doit être combattu. Un régime qui refuse d'être juste doit être combattu. Peu importe maintenant ceux qui vont se lever pour défendre la République. C'est de cela il s'agit. Donc, cette arrivée de Mamadi Doumbouya à Labé, à l'occasion de cette fête de Ramadan, c'est-à-dire ce 21 avril 2023, si tout va bien. En tout cas, il est annoncé à Labé. Il est annoncé dans la ville de Karamoko Alpha mo Labé. Si toutefois il valide, parce qu'on sait il devrait aller à la Oumoura, à la dernière minute, il a changé. Il sait lui-même, il est assis sur du sable mouvant. Je ne rentre pas dans tous ces détails ici. J'ai seulement dit aux sages de Fouta, à l'arrivée de Mamadi Doumbouya là-bas, il faut lui dire la vérité. Parce qu'à chaque occasion, depuis qu'il est là, disons une vingtaine de jeunes qui ont laissé leur vie encore sur l'axe Hamdallaye Bambeto. Et ils font exprès. Aujourd'hui, des innocents sont arrêtés, ils sont condamnés. Les Foniké Menguè et autres. Hein, les Ibrahima Diallo et tant d'autres. Hein, les Guiro Foulbe. Ils sont tous en prison, dans le vide. Mais ceux qui ont pris, hein, leur morifa, comme disent les Malinkés, pour aller pour faire du morofa sur l'axe, aller ôter la vie des gens, eux, ils sont tranquilles, hein. Ils sont tranquilles. Ils n'osent pas arrêter ceci. Mais on tombe sur des pauvres citoyens politiques. Donc, que les sages aient le courage de dire à Mamadi Doumbouya, au Fouta, qui ne veulent plus voir un enfant de l'axe tomber parce qu'ils font exprès pour les ôter la vie. Que cela cesse maintenant et que les coupables soient identifiés, jugés et condamnés. Parce que dans aucune constitution du monde, et surtout la constitution guinéenne, ou la charte qui est actuellement en place, la manifestation est un droit. Si manifester est un droit, alors s'opposer à cette manifestation est anti-droit, anticonstitutionnel ou anti-charte que eux-mêmes ils ont mis en place. Donc si eux, ils interdisent ça, ça veut dire qu'ils sont les hors la loi. S'ils se lancent dans ça, eux qui font exprès pour ôter la vie des gens, par conséquent, ils doivent payer le prix. Ceux qui ont causé les actes ignobles pareils. Donc, que les sages du Fouta aient le courage de dire cette vérité à Mamadi Doumbouya. Moi, je m'en moque des gens qui vont s'asseoir dire non, mais il faut arrêter les débats comme ça, il faut pas parler ça. C'est une réalité. En tant qu'on ne soigne pas ça, ça peut pas marcher dans notre pays. Parce que ce qui fait que les gens, c'est-à-dire, veulent toujours en découdre avec les gens qui sont aux affaires. Parce qu'il y a trop d'injustice dans ce pays. Donc c'est une occasion, si toutefois il confirme encore son voyage à Labé, les sages du Fouta, les sages de Labé, dites à Mamadi Doumbouya, sous son régime, on parle d'une vingtaine. Si j'ai bonne mémoire, on parle de 18 jeunes, banalement fauchés comme ça, à la fleur de l'âge, qu'ils arrêtent ces pratiques pareilles, prochainement. Après, tu vas entendre les moribonds, les maboules dire non, mais alors il faut garder vos enfants. Ces gens pareils ont vraiment besoin des psychologues parce que moi, je me dis, ça ne va pas chez eux. Au lieu, c'est-à-dire d'accuser ou d'indexer des gens qui manifestent sous base d'un droit constitutionnel, mieux vaut faire face à ceux qui interdisent un droit constitutionnel. Mais la Guinée est un pays paradoxal. Yo Allah wallu en, faabo en. En tout cas, nous voulons l'union de ce pays, mais cela ne se passera pas dans l'injustice. Il faut que cette injustice-là cesse pour que nous vivons en harmonie. Qu'Allah veille sur nous et qu'il nous sauve.